Isi sodak dak abirta mate arsikjit abirta. West Jaintia Hills District mate Meghalaya along MLA kili kepadoponji aphan pura Barato constituency pen kachepatidunji abangphu I Borlang Sahab apharman Karbi Anglong arlo anta vote kerek amei nangkepado. Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng adunghet Modan, Molan, Mojem lapen Saphiang la rong phli apharman Saphiang arong pathu aklam along Barato MAC a candidate I Borlang Sahab pen vote kerek amei kangnipon. Labangso vote kerek amei along Karbi Anglong arlo kedovek Khasi mate Penor atum Bhawan Langstone, Philip Talang lapen penang arong arat atum cherapdun rintilo. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council arlo Meghalaya pen vote kerek amei nangpadoponbom lake isi manghu meme alam binonglo pusi hadak arong arat atum pen lamthe nangpaklang thu. Lasi labangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council pen kopi akangsai si kedengponji ma pu Karbi Anglong arat atum chonghong dinglo pusi haladak apherangke pen birta nangpale. Jirikindeng pen Penti Kro report, News Headlines 24/7. Ya ka beramau ko myei mling. Unei ka sngi ko yoi ka sngi ko miat ko bha. Haphi kikhon yong ka chnong Mawjem. Bat kamjau wa ka Sopiang, wa ka Mawlan, daman pipelun. Yo i chamlang i chambi, ha kani ka madan ka madi. Dei ve de ka beramau ka beramchi, ya kani ka mariang. Ka wa yu i chong wa miat wa bha, ha ko pyrkhat, ya kani ka election, MDC, Chaitai, Chaijuai, District Council. Ei khublei, yo rangbah chnong yongphi. Udaman le kai u chairman, u pelai ya kani ka meeting. Ei khublei, karpang karpang, ya phi kinong chong chnong, chenrang wa kynthai, khyndro khyndai. Kiman be kiman pa. Ei khublei yo candidate u em buram. Udaman le kangwi. Unong mikhmat ulong i wededep chakri, san snem wededep chadien. Ajan wedekloi hi uman uhe, penyo wedekloi uman pai i meset mengkui. Halanga nga kerchaner om mentule, ha kete kesngi ku jok u au khen khon hi nga. Tang ite bakla jan uklan, menhoi dam eu kerchan ma, kerchan bai hi eu, ke hala ye kitu kinong percha ngau ngau, hala percha ma kena pi eu le nang silet pi hadin, nang ukam khon biang hi u e, nang ukam hi, i le nang ukam pa hi eu, u ai bor to u bru u biang bha u, u jet i eu man i u pau yong i. Dan de sevi le, hala deman o kua. Duna ti klam yong hala deman o kua. Duna u khot wer ye phi mar. O bai mar tin blai, tin blai tin ong jam wa pap wa ner o. De te temen tip o klam tin blai. Han ha ke jingkhot jingwer ye phi le nang duna bha o. Te sabha ma pi te war o. Do iti kin ten ni ro kachik yong a. Blai si pun. Te ha ke 21 tarik, sabha o ye penlai sngi.